Senna. Hey Gea. Oh. En Gea is in echte krûper. Hey, Senna. Jacobien en Yvonne. Wimmy. En Frida. Dit is Jildau. En dit is Geartsje. En se meie nei bûten. Mar ik ha it sa delsetten dat se ek nei binnen meie. Se meie it sels witte. Dêrhinne of dêrhinne. Hey. Wietse heet die toch? Ja. Wietse en Yvonne. Ja, ja. The one and only. Oh nee, er zijn nu twee natuurlijk. Leuk. En Yvonne, die had ik een kind. Oh, daar is hij. En dit is, de heit is Ulbrân. En Wûnder syn heit is ek Ulbrân. Dus eigenlik binne it in bytsje broerkes. Oh. En hoe heet deze ook weer? Dat is Fajana. Oh, dat is ook een mooie. Herma, Yvonne en Wietse. Sally. Ik ha krekt wetter byfuld. Mar ik hie har fan 'e moarn ek in kap opdien mei Mathilde. En wat dochsto? Peach. Hallo. Spidey. En Bjarni. Kom maar. Wonder. Sally. Dit is unyk. Kom mar! Se doare net. Omdat hjir. Oh, braaf. In heleboel stiennen stean. Dat is fet eng. Kom mar, Reintje.